Bonjour à tous et merci d'être avec nous. Nou lé ankor a Bassin Labou, puisque sa fé in bout de tan ke nou tourn a Bassin Labou isi. Nou la dézèrté in ti pé pétèt lézot studio, pétèt parske isi lanbians lé gayar, lanbians lé bien. Zordi nou sa parl de séga, nou sa parl de séga maloya dan lémision Parole d'artiste avèk Mardé ki lé avèk nou. Koman sa va, Mardé ? Sa va bien. Merci bien d'être avec nous. Hein ? Bonjour, monsieur Coindin. Bonjour. Bonjour, Richard. Bonjour tout le monde lé la. Dakor. Ou lé pa ni tousèl parske nou na Erika osi. Bonjour, Erika. Bonjour. Hein, merci d'être avec nous. Merci. Hein ? Très contente d'être là. Voilà. Erika, ou lé an blé, mé talèr ou sa shanj in ti kou parske talèr ou sa dans in ti pé. Oui, oui, sé... Ou lé dansèz, alor ? Oui, je suis danseuse, oui. Dakor, dakor, alor. Alor, si nou lé la dan sèt émision ki apèl Parole d'artiste, sé pou parl in ti pé de ce groupe, on peut dire un groupe, oubien monsieur Mardé, hein ? Monsieur Mardé, dopi konbien de tan ou shant, ou ? Dopi an 70. 70 ? Oui. Hein. É rienk séga, é séga maloya, é maloya. Moin té dan lorkès, moin la dan lorkès, sé lé Kouzin Sin-Pièr. Oui. Épi moin la fé kat lorkès. Apré moin la fé bal partou, in pé partou. Mé apré, moin la rouvèr par moin mèm, moin la fé in lorkès. Mèt bien le mikro dovan la boush. Moin la fé in lorkès par moin mèm. Oui. Mé apré, la dévlop konmsa, mé apré, moin la anrozistré an 2008. Oui, oui. Moin la fé maloya séga avèk la Ravine des Cabris. Ouais. Nou larivé. Nou larivé. Té moin sa. Hein, hein. Apré, moin la arété, moin la fé in kasèt. Apré kasèt, moin la arété. Moin la arété. Moin té an somèy 2008 é lorkès té ranpli tou, lavé la sono. Mé moin la arété nèt. Mé moin la komans la, moin la komans la, moin la komansé, moin la anrozistré la, dé zour la. Ouais, ouais. Moin la anrozistré. Moin la anrozistré kat morso. É moin la lans Tonton Lala avan, é lé troi zot va vni apré. Dakor. Tonton Lala ke nou va voir talèr, parske nou va fé sa an live talèr isi la. Tonton Lala ki na osi in klip ke nou va voir a la fin de lémision. Mé Erika, ou shant osi, oubien ou dans sinpleman ? Oui, mi dans, é moin lé korist osi. Ou lé korist, oui. Hein, avèk, é dopi konbien de tan ou koné ? Dopi, bin, la rokomansé, dopi la rokomans shanté, la, bin, moin lé avèk zot. Dopi konbien de tan sa ? Sa fé konbien de tan sa ? Dopi moin la komans Tonton Lala. Tonton Lala, sa fé... À peu près 1 an, même. 1 an, 2 an. 1 an, 2 an. 1 an, 2 an. Ouais. Hein, dakor, alor, OK, alor, hein. É Tonton Lala, sété in morso ki té dan out palmarès, dan tout bann shanson té shant la. Poukoi avoir shoizi rienk se morso-la pou fé... Tonton Lala lété in zistoir vré, sa. Alor, rakont anou in ti pé sèt zistoir vré la. Navé in gramoun té vien dovan boutik toultan. Mi di, Tonton Lala, arèt rant tar le soir, ou fine boir, é marmay va tap aou, demoun la tèlman kouyon. É li vien dèrièr, li di amoin, koué, ou na in problèm, koué, ou ? Mé konmsa, li di amoin. Hein. Mé sa fé mal aprann morso osi. Ah bon ? Voilà, sé konmsa ma fé le morso, Tonton. Hein. É ou la mèt se morso-la, non pa sèlman an séga, mé osi an séga maloya. Maloya. Sétadir ke ou la fé in mélanz dé dé. Hein, poukoi avoir shoizi in séga maloya konmsa, hein ? Mé té vé roulé dedan, mé té vé, parske le ritm té sava an maloya. Hein. Mé té vé in maloya éléktrik. Mèt kordéon tout dedan, mé sé konmsa ma fé sa. Ah, ah. Mé kan la foul o kou Sandy la bien ranzé le morso, mi di mèrsi Sandy, li la bien ranzé le morso. Sandy, studio Sandy à Saint-Joseph là-bas, hein ? Ah oui. Ah, hein ? Ouais, ouais. Ah oui, sé in bon prodiktèr. Ah bon, dakor, alor. Bien fé le travay. Sé le promié morso anrozistré oubien ou navé dot anrozistré ? Le promié morso, sété Yé Momon Yé. Ouais, ouais. Ma la anrozistré La Ravine des Cabris, Nou larivé, sé tan. Apré, lavé Fé pa lovèr. Té in dézièm morso ma anrozistré. Sété konmsa ma la anrozistré, mé apré té floufou, ouais, té pa konm koméla. Koméla lé dévlopé, i fé konèt par ou, par lé radio, par isi, par laba. Mé la, avan lavé, mé té pa koni konm koméla, la. Ouais, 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 ouais. Koméla lé pli lansé. La, koméla, tout di aou, Coindin, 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 Kanal Austral, Kanal Austral. Donk, ou la di ou vien bat karé. Mé n'anpèsh, lé vré. Hein, hein. Mé Kanal Austral fé mal lé zartis. Hein. Bin, tout lé zartis lé trè kontan oir Kanal Austral. Moin té kontan, konbien tan pou véyé. Ma di, in zour, mi ariv laba, té, mi ariv laba, ba, ma la pa, moin la. Dakor, an tou ka, mèrsi. Ma alé voir in ti kou Erika, parske Erika, Raoul, la dans, sété dopi lontan, sa, oubien ou lé arivé dèrnièrman konmsa ? Dèrnièrman konmsa, é la ni tousèl, an fèt. La ni tousèl ? Mi suiv la kadans, konm i di. Ouais, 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 ouais. Donk, voilà. Ou lété plis dansèr, koi. Parske la, ou lé in pé séga, séga, maloya, tout an mèm tan, mé ou dans de tout ? Oui, mi dans de tout, oui. Ouais, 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 ouais. Oui, oui. Ou la touzour èm dansé konmsa ? Touzour èm dansé, oui. Hein, ouais, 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 ouais. É donk, du kou, é bin, dan le klip, mi kroi ke nou voi aou dansé. Nou voi amoin dansé. Osi, hein, nou va voir talèr a la fin de lémision, hein. Mé koman ou la trouv, ou la antré konmsa, poukoi ? Parske Mardé, a in moman doné, la di konmsa, vien dans in ti pé avèk moin, parske dan mon morso, fo in dansèz a koté. Sé sa, Mardé, hein ? Oui, mé té a troi dansèz dan le klip, bon, mi pans ke ou la bien vu. Oui. Mé la fé konmsa, zistoman, bin, ma di, bin, poukoi pa ? Ouais, ouais. Poukoi pa dansé é poukoi pa osi fé koris, donk moin té trè kontan. Donk, ou fé koris épi apré ou shant, ou dans an mèm tan, hein. Oui, mi dans an mèm tan osi. In zour ou lot, ou sort koris, ou fé in morso, mèm, ou prop morso. Mi pans ke oui, in zour, oui, in zour ou lot. In zour ou lot. Parske zénéralman, kan lé koris, i tard pa, bientô apré, i shant sa. Oui. Hein, lé bon, alor, an tou ka, Mardi lé la. Nou va alé fé le morso la, hein, Tonton Lala, sé sa, hein, le Tonton Lala. Hein ? É in morso in pé séga maloya. Alor, nou la poin out bann mizisien la, lé machin, mé nou va fé èk sak nou néna. Nou néna Christian ki sera la avèk nou, hein, Malo, i apèl li, li va ni oir anou. Nou néna in kamarad anou osi la, li avèk son roulèr, hein, li va ni akonpagn anou. Hein, é moin, ma fé la bas, hein, é Erika sera la dans. La dansèz. Ou sera pa tousèl parske nou nora in ti madam laba, va ni akonpagn anou in ti pé, hein, dans in ti pé. Oui, oui, oui. Va ni, èl. Tout de blanc vêtue. É pi apré, Mardi o shan. Nou sava tout suit é apré nou rovien dan in instan. Lé bon ? Bin oui. Ok ? Alé, lé parti. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. Anba laba, dovan la boutik, tonton Lala la pou fé son gayar baba. Mi di ali konmsa, ton Lala, arèt ronflé. Talèr ta gingn malèr anba, anba, anba laba, dovan la boutik, tonton Lala la pou fé son gayar baba. Mi di ali konmsa, ton Lala, arèt ronflé. Talèr ta gingn malèr anba, anba. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. Mi èm dansé, mi èm shanté, mi èm roulé. Maloya ka dansé, baba. Mi di ali konmsa, ton Lala, anon fé la fèt. Aswar nana kaba maloya. Mi èm dansé, mi èm shanté, mi èm roulé. Maloya ka dansé, baba. Mi di ali konmsa, ton Lala, anon fé la fèt. Aswar nana kaba maloya. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. Yèr té yèr, mi agard ali, li di amoin konmsa : Tonèr, problèm koué ? Dan la kolèr, baba. É li la di amoin, anvi de foul séga maloya. Li di dèryèr, li agard ali, li di amoin konmsa : Tonèr, problèm koué ? Dan la kolèr, baba. É li la di amoin, anvi de foul séga maloya. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Lanbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Lanbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. Li di dèryèr, mi agard ali, li di amoin konmsa : Tonèr, problèm koué ? Dan la kolèr, baba. Li la di amoin, anvi de foul séga maloya. Li di dèryèr, mi agard ali, li di amoin konmsa : Tonèr, problèm koué ? Dan la kolèr, baba. Li la di amoin, anvi de foul séga maloya. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. De foul maloya, séga anba ziska tèr. Anbians La Rényon, oté, sa lé pa mové. Roulé, roulé, roulé. Baba, baba, baba. Donn li, baba, baba. Fé roulé, roulé. Sur le côté, sur le côté, sur le côté. Tonèr, problèm koué ? Ah, ah. Eh ben, nous revoilà, toujours sur le plateau de Kanal Austral dans l'émission Parole d'artiste avec Mardé avec nous aujourd'hui, avec Erika avec nous cet après-midi pour parler de zot morso, de zot séga, de zot séga maloya, pour parler de zot mizik. Hein ? É Marthe, na dot morso, la, di amoin konmsa, ke ou la fine ékri, na bonpé, hein ? Na sèl-la sèlman, lavé in klip dési, mé na dot ankor, ou sa fé, ou non, ou larg pa, la, ou kontinié mèm, la ? Na ankor Arèt Tapé, é Tantine Larou, é Lanivèrsèr. Tantine Larou, sé koi sa, hein ? Sé Erika, mi koné pa, moin, mi domann ali. Tantine Larou. Tantine Larou, bin, sé in zistoir, bin, le madam, an fèt, li di, le mésyé, li di le madam konmsa, si ou yèm amoin, mèt pa la poz, anbras amoin. Amont amoin k'ou sé pa in tantine larou. Ah bon, dakor. Ouais, mèt pa la poz. Parske tantine larou, i mèt la poz, mé i anbras pa. Voilà. Azot la, la, hein, sa sé drol sa, li. Tantine larou. Sa sé in ékspresion vréman kréol, sa, tantine larou, la. É ou la pran sa, ou la pik sa, ou la fé in morso avèk. Moin la bité. Hein. Moin la di, le tantine, sa, ou la bien di. Si ou yèm amoin, sot si mon kou, anbras amoin for. Konmsa, ma oir ke ou lé pa in tantine larou. Hein. Sé sa ma di. Ouais, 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 ouais. Alor, di pa nou si la sot dési, la anbrasé, nou vé pa savoir, pétèt nou va ékout le morso, nou va konèt kisa i koné. Apré, rienk sa mèm, konm morso, hein, na dot morso. Ou parl dot sujé konmsa ankor dedan ? Arèt Tapé, arèt tapé. Sa, sé in sujé kan mèm inportan, sa, hein, la violans fèt o fanm, hein, sa, lé inportan de shanté sa, hein. Pou rien ditou, ou bien, ou antann fé divèr, é la tié, la isi, la laba, bin, moin, ma fé in morso Arèt Tapé, i di, tap pa tantine la, mi di aou, tap pa tantine la. Si ou kontinié tapé, talèr ou va gingn malèr. Ah. Voilà, konmsa. Tantine dan la kaz la, fé son ménaz, gard son marmay. É kan ou la fine boir, ou koné ke rienk la violans. I domann aou pardon, souplé, mé zamé ou konpran. Mé voilà, zordi, li si gingn pi siporté. Dakor, ok. Alor, pétèt in klip proshèn foi sur tèl ou tèl morso. Zot i fé in shoi sur lé morso ke zot va mèt an avan bientôt, hein ? Bientôt, bientôt, ce sera l'anniversaire. Oui. Mon anniversaire, pour le clip. Oui. Et après, Arèt Tapé, en dernier, ce sera Tantine Lala. Mais les chansons, c'est déjà sur YouTube, hein. D'accord, hein. Les chansons, là, l'audio, lé déza anrozistré. Oui. Toujours enregistré avec Sonji ? Oui. Toujours. Toujours ? Toujours ? Oui, toujours. Hein, d'accord. La, i rès rienk le klip a mèt an plas, la. Oui. É le klip lé fé par ki ? Sonji osi ? Oui. Oui. Sonji osi pou le klip ? Fé par li mèm. Par li mèm. Par li mèm, ah oui. Dakor. Donk, in package, alor. La, sa va ti pé, ti pé, in morso apré lot, in morso apré lot, la, alor. Ouais, très prochainement, Mon anniversaire, ouais, ça va sortir. Ouais. Ouais. Mon anniversaire, le titre de la chanson, oubien out anniversaire vréman ? Non, c'est pas le mien. Ah bon, dakor. C'est pas le mien, non, mé mi koné pa, mé C'est le titre de la chanson. C'est le titre de la, mé sa, sé in morso sa shanté dan tout lanivèrsèr, sa. Bah, ça, c'est sûr, hein. Sé in morso lé fé pou lanivèrsèr. Oui, voilà. Koman i fé morso la ? Ouais, oui. Koman i shant in ti kou morso la ? Sa va fété mon anivèrsèr zordi. Kouto, foursèt, batay, zasièt, va fé dézord. La mizik shanté, li shant mon anivèrsèr. Zordi la mi shant, mi kri, mi dans mon anivèrsèr. Donn amoin mon kado, kouzine. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, sa mèm nora asé pou kontant amoin. Donn amoin mon kado, kouzine. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, sa mèm nora asé pou kontant amoin. Eh ben, di don, sa, mé lé sir, sa, morso, tout le moun i sa shanté, tout le moun i sa dansé, sa. Bon, nou fini tout de suite, Marthe, hein, nou fini tout de suite avèk se klip-la, le klip Tonton Lala. Oui. Sé sa, Tonton Lala. In klip té tourné kèl landroi, sa ? Ben, c'était à Saint-Louis et puis Maison Rouge, je crois. Ouais. Maison Rouge. Parske néna in mir rouz dèrièr osi. Non, le mur rouge, c'est devant. C'était à Saint-Louis. Le promié la kaz mèm, au Gol Saint-Louis. Dézièm Maison Rouge. In ti bout laba, Plato Kayou. Oui, oui, dakor, alor, ok. An tou ka, mèrsi bien. Nou sa fini tout de suite sèt émision-la avèk se klip-la. Pi apré, nou souèt azot, ben, bon van pou lavenir, pou tout zot bon morso, tout sa fé, hein ? Ben, mi di mèrsi aou. Mèrsi aou. Mèrsi Kanal Austral. É gran big up Kanal Austral, mèrsi Richard, mèrsi tout le moun ki lé la. Moin lété trè kontan pou zot, oir zot la. Lé bon. Bat la min pou moin, moin lé kontan. Mèrsi bokou. Mèrsi, mésyé Marthe, mèrsi Erika. É nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Anba laba, dovan la boutik, tonton ziska tèr. Lanbians La Rényon, oté, sa lé pa